Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sitaki sipemeng suro-sureng ri acara tasawuf versi baca-baca memeng napessu pole ku Lisa Ridwan Channel 65. Mammuare pada engka manekki napabbarakka, napakkamase pole Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, na engka manekki najajingi talai baca-baca sesureng. Jadi untuk sining sesureng ku engka maneng bergabung ku Lisa Ridwan Channel, saya ucapkan banyak-banyak terima kasih. Tentunya yang pura subscribe, saya ucapkan banyak-banyak terima kasih. Dan yang belum subscribe Lisa Ridwan Channel, jangan lupa subscribe Lisa Ridwan Channel. Mamuare'i Lisa Ridwan Channel makin jaya ke depannya dan tambah jaya ke depannya. Nah, de' to lupa untuk para donatur yang sudah berdonatur di Lisa Ridwan Channel, saya ucapkan banyak-banyak terima kasih sesureng. Nasaba pole pabbereta engka tona mancaji pemmali sesureng, mamuare mabbarakka napalleppi-leppi dalleta pole Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, na engka manekki pada mabbere pemeng ku Lisa Ridwan Channel 65. Jadi untuk para donatur jangan lupa kirimkan di nomor rekening atas nama Lilik Susanti Bank BRI di nomor rekening 48810101365653 7. Jadi pakkoling nomor rekening sesureng di nomor rekening atas nama Lilik Susanti Bank BRI di nomor rekening 48810101365653 7. Jadi mamuare pabbereta sesureng malleppe-leppe dalleta nalaki Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, na engka manekki pada mabbere, nanapakkamaseki tentunna pole ku amala madecetta sesureng. Jadi untuk sining sesurekku, engka si sesureng lo alaki, iyanaritu untuk sesurekku pappangeng-pange. Jadi terutamana untuk mappangeng-pange, engkana sesureng untuk passappo pangempang, mamuare mabbarakka sesureng. Nasaba pole ku tomi tu teppe'ta na engka najajingki talai baca-baca sesureng. Namu dibaca te pole tega ku de'ga teppe'ta, de' tulle najajingki talai baca-baca sesureng. Iya sesurengnge passappona untuk pappangeng-pange, mamuare mabbarakka sesureng, tata carana sesureng. Taitani nakko de' tulle maccenneki, tahayalni maccenneki pitu, nappa tudaki tujunna pasolongetta, ro tujunna pasolongetta sesureng, nasaba ku tu pasolongetta nasengnge tae posina pangempang sesureng. Nakko pura sesureng nappa tabaca olo, pertama bacani Al-Ikhlas atau Qul Huwallahu Ahad tellu sesureng, nappa Al-Falaq, Qul A'udzu Birabbil Falaki dua kali sesureng, nappa Qul A'udzu Birabbin Nas, iya di satu kali sesureng. Nakko pura sesureng nappa tabacani sesureng makkedae, Bismillahirrahmanirrahim. Alusu mapaccinna Allah Subhanahu wa Ta'ala, wala sappo benteng pangempakku pole pakkaja masere atie, muallupai muakkattaiye, lalo mamulisu pada to matinroe, alusu mapaccinna la ilaha illallah, mappassalama pabbarakka la ilaha illallah, kun fayakun. Jadi iyanaro sesureng baca-bacana, mamuare mabbarakka, na tentuna najajingki, na mamuare salama mallempu na taduppai maneng wassele'na pangempata sesureng. Jadi iyanaro kapang sesureng wedding walaki, nasaba namuni aga sesureng, de'ga gunana malampe sesureng, nakko de' to gaga tu kennanna, lebih baik maponco sesureng na makkeguna sesureng. Nasaba iya kuang sesurengnge pole ku tomi teppe'ta lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, na engka najajingki talai baca-baca sesureng. Dan saya selaku admin minta maaf sebesar-besarnya sesureng nakko engka ada tappasala, karena sebagai manusia biasa tidak luput daripada kehilapan dan kesalahan. Dan tentunya saya undur diri dengan ucapan terakhir daripada saya, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.